Peb hu hauv Messenger mus mas pov meem tshab loo mas rau ob tug ntiv tes no xa li thiab npog os mas. Cov tau. Yawg Vam thiab neb ob tug tsis tas ob hwj no mas neb yeej tau mus tsev kiag xwb mas. Saib zoo lub khob loj ces thiaj mus zoo. Ua nag lawm muab kaus. Tib nag li. Yuav xa kom mus kom vag kom tsis tshiab no las. Hais txiv Foob kuv nag, tsev tuav tes, hlob rau qhov ko tiag. Tuab ntwg, tuab ntwg. Tsis vawj los yuav ua kaum vawj thiaj vav ua yuav kaum vawj. Nyob deb deb tsis koj tuaj vam tes. Koj tes kaum nraug, koj tes kaum nraug zog khwb sab tsis pom. Tau kom saib vaj saib tsev no ces yuav xa kom mus kom vag kom tsis tshiab no las pom kab kev yog li. Nws twb tsis ntaus, nws muab tso hauv xwb. Hmoob tus cai. Txom koj no, txom no ces ib txog tib rau ib txog cawv rau kom hau no ces yuav xa kom mus kom vag kom tsis tshiab no ces kom yuav hau ncaus daws ntsws, yuav hau suab qeeg hau daws suab nruas, yuav hau sawv mam hau sawv ntua, kom yuav hau neeg txais rau kom nkauj ntxwm coob kab eev neeg kom peb xa mas muab thej no thiaj mus cuag pom cuag yawg no las. Cas cov niag ua nws ua nws, cov niag sau nra nws sau nws li. Zoo zoo mas. Sau nra khiav mus Meskas teb na peb cov Hmoob no. Muab cov khob me, muab cov khob loj no. Yuav mus kev deb txhob ib ntau ntau. Qhov no nws muaj cai no. Muaj cai mas muaj cai li mas tab sis ib yam li tej vam tso dag, lawv ntsuas ntsuas cawv mas kev deb mas. Cawv ces hmo no yog hauv ntau xyov kaj ntug tseem ntse. Los nag, yawg laiv xwb. Neb kuv tseem nrog koj hlob tshuav ib lub tsev rau. Nrog peb mab txoj maj mas kuv nyob ib hnub mus los. Neb kuv pab koj hlob tshuav ib lub tsev rau mus mas. Koj mus, yog tias yawg laus yuav ua yawg laus. Tso kom pom ob niag xyoob. Koj ua koj tsev mas kuv tab sis mus lawm. Cawv rau kom hau no ces yuav xa kom mus kom tsis tshiab no las. Kam lawm. Txom no ces peb txaug cawv rau peb txaug cawv rau kom hau no ces yuav xa kom mus kom vag kom tsis tshiab kom hau suab qeeg daws hau suab nruas, hau sawv mam hau sawv ntua kom yuav hau Tsis siv muab kuv tsis yog kuv tsis nyob qab. Kom tes sib khav taw sib yiag kom li tau pom cuag yawg no las. Lawv muab kuv mab mus ces kuv mus txog kev, tab tom muab poob mus xwb. Yog Yij Siv Yis tus niam Tub Zoov Rab. Tub Zoov cov txawj tshuab thiab os. Ua lawv pom cas nws yog txiv qees pom cas ho pom tau li cas yus pom. Lawv zoo, nws lawv ua nplaim zoo ho. Ib chim kuv em mus txog, koj nug kuv em mus txog na, cov no paub kuv mus kawm qeeb no. Ua cas niam Pob Cuag ntawd tsis liam kom txiv laig dab tau haus ob peb pas cawv tso na. Niam Pob Cuag ib txwm yeej hwm hwm. Khaws ntag lauj. Khaws koj peb lub ncuav. Khaws tiag, koj ncuav tsis teeb khaws, koj yog tus dov koj tias koj khaws tiag. Koj khaws koj mam pa rau. Koj khaws koj mus tseg koj mam los ua koj qhov. Yuav lam na, koj khaws koj mam tuaj qhov na. Hlob npaj rau cawv lawm. Khiav, khiav me tub los tom no, los tom no, los khiav los tub, los tom no na. Mus khwb, khwb huv kom mus tu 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 tu, tod nws mam mus khwb ho ntxeev hauv cawv. Kuv ob tseg no thiab ne. Hais lus rau los? Tiag tiag. Tiag tiag. Mus zoo niam dab laug kuv xav kuv mus tsev xwb. Mus zoo zoo mus vaj mus tsev muab koj xa qab nyob zoo na, cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua tus. Sib lwj lawm no. Koj tos tos hauv.